Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for a $1 Million Amazing Story 2025. Dito'y Lagip Di Napalabas. Hi, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Ni Manong Yuanay mi dato'y Nemi Ruiz. Mani po dito'y page ni paring ring Ray Fiesta Sentenciador Award. Hintay i-replay papagayam dito'y 9th grand finalist tayo. Ito'y Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award Search for a $1 Million Amazing Story 2025. Babayan kini Reynaldo Ray Fiesta dita kondulula Hawaii. Kaya di programa tayo nga lagip tinapalabas, iti Action Radio DCJ Silawag, iti panangimat maton ni Station Manager, Attorney Nick Malasig II, nga pangapakan dagiti grand finalist tayo, iti rinibribo nga pisos. Na sinuman kadakwada iti mapagasatan, nga mangabak para iti grand winner. Ayan, mangabak iti 50,000 pesos. First runner-up, mangabak iti 30,000 pesos. Ken second runner-up, mangabak iti 20,000 pesos. Ken third runner-up, mangabak iti 10,000 pesos. Ken may isang special award nga mangabak iti mangabak iti pagkapakan na 5,000 pesos. Amin di gito'y nga 5 nga winners tayo ket maukuran da amin tilay ken kasamaten nga makaawat da iti plake iti pamadayaw. Yeah? Ket dati pakasalitaan nga 9th grand finalist ket ni Nirmla Miguel Sadio iti Barangay 1 iti San Juan, Paway, Ilocos Norte. Papagayam mi ket hintay to i-replay madamdama. Paki-share ti programa tayo kasat. No, da kayo itang agbibuyan dito page ni parang Ray nga Ray Fiesta Sentenciador Award. Paki-like, paki-share, ken kastamaten no hangka pa'y nakapalo, agpalo kayo. Narunan no sika ket grand finalist ka, no saan ket kabsat mo, asawam, anak, amam, inam, kabagyam, gayem mo, dato'y may sa kadagiti grand finalist, masapol nga nakapalo ka, sakbay nga agbutos ka. Yeah? Mabalin? Huwag ko na yun Okay, kahit nakanutag balid nga singer, kan dancer, kaslaki na alawan. Okay? Kahit siyempre papagayam, kahit kung ipakamo kada kayo, nga may kasiyam dito yung grand finalist tayo, adan to pa'y 2. 10 ken 11. Biyernes ken Sabado. Kaya dito Sabado, ulitag tong ilawlawag kada kayo nakasano ti panagbutos yun, da kayong da kayong viewers ken listeners. Already grand finalist, masapol nga butos da. Yeah? Ket karakata i-share tayo dito ko. I-share tayo pa eh. Nasang kayo met nga nag-share kayo met ha. Yeah? Huwag ko na yun. One set. One set. La. Okay. Duan tupay. Kalpasan natin intay i-replay papagayam. Sino? Tima duan tupay nga mabati? Esther Saludes. Iti Palagaw Norte. Gatarang Cagayan. Ken kastamaten ken ni Lady Wino Maria Yabes iti Sinait Ilocosur. Nalpasa ka din. Okay, kaya John, ngayon tayo i-replay. Ipagkasalitaan ni Nirmla Miguel Sadio. Iti Barangay 1, San Juan, Paway, Ilocos Norte. At tuwing nagbibo ka na tayo ni Erlinda Estavillo. Kumusta? Kumusta birthday mo, sir? Kita na si Atmet. Nag-live back idi before lunch break. Okay, nga rin, Gabsat, dagiti criteria in judging
25% struggle with the story. Ayan. Isong i-reply tayo tapno ma-refresh ti panunod lagip di kita burub di adjust tayo. Tapno di kasta kita moda pilyen sino iti lima nga kang runahan nga mga ba. Okay, another 25% di moral lesson di istorya ken 50% isulat ti bagiwet nga viewers and listeners. Okay, ito nga rin nga intay i-replay ti pagkasalitaan ni Nirmla iti Paway Ilocos Norte ket sagudayin nga ti surat na kunana rito kurga hanga dito ti i-play mo tanay panen madi kuning sagudayin nga ti surat Manong Nemi. Pudno launay Manong Nemi nga awan ti sabali akang runaan a makatulong kada tayo no saan nga ni Apo Diyos. Iso laeng iti makaaramid iti binagro. No kung pet kakengkwana, no di ka pulos umabet iti Diyos, saan nakamet apaybayan? No pay, ado dagiti klase ti panubok nga maipaay kada tayo. No saan tayo nga agbaling nga natibker, sigurado nga maaros tayo. Ngem na awang pulos iti makamansa, makasabidong iti nananay nga pamati tayo kini Apo Diyos. Sana tayo nga baybayan. Mabaling nga digiti duma manunemi kit ibasarda o ni bagada nga digiti nga panubok ng runa no karo. Ket dusa asangket a panubok. Ngam nagbaling ka ang tuloy nga nasyaat iti Diyos, nasyaat iti pamilyam, nasyaat iti bagim, nasyaat ka iti padam nga tao. Saan nga dusa digitoy, no diket talaga nga panubok. Kaya kung nada pa, Manong Nemi, saan nakang ikan ni Apo Diyos ti panubok nga dinanamnamain akabailam apaglasatan. May sakmat kadikit kang kalahin nga dumdungeg, kada na kabinpinta sa programa Manong Nemi, ket tinarigagayak at talaga iti may keng ka tapno maisalaysay nga mailagip tinapalabas dito ipakasalitaan mi adi 20 malipatan. Imsakbay nga rugyak iti agsalaysay aglagip ablawan kayo da kayo aming agsiserbi iti Aksyon Radio TCJ Silawag iti nanagsak ken nagkasat nga orasyo. Ken kastameten nga blawat dagiti padak nga naraway nga dumdumngeg kadto nga programa. Dagiti agbibuya. Yan kastamatan, dagiti sponsors na naruna keng ka Manong Nemi. Ta sikat iti mon dati nga programa ken sikat iti magmangted biyag kadagiti nabibintas apakasalitaan. Inidamo diya kamo no sa dinno iti pangrugyak. Mangrugyak kadi-idi, ubing akpahilaing, wano, irugik kadi, idudumteng, tinaka nga panubok iti biyag mi. Bulan ti Marso daydi malagip ko paylaeng Manong. At daydin iti third year college ti naunami nga ni Arnimel iti kurso nga nursing. Idinto ta fourth year high school met ti may kaduang anak mi nga ni Arnold Chan. Idinto dati may katlong anak mi nga ni RB Kate. Ket adda iti grade 6 Manong Nemi. Marso idi, masangwanan ti panaggraduar ti high school ken elementarya nga graduar di iti duang anak mi. Idinto taniya Arnimel ket third year college na pala idi. Alas Diyos nga tayo trabi Manong Nemi idiriingenak ni Arnold nga asawa. Nirmala, abay, buksit ko, po. Dahil takit ti malalam, tinakaro nga panaging inumot ti arak.
Hamamang pa ngamin nga magbagakeng ka. Nga gisdam basit, hindi pa naginumot ti arak. Baka makahalak at sakit mo kunak. O, ano rin tayo ta? Hindi. Ana, hindi mo ka bailanin. Itarita ka sa ospital. Ah, makita ka dito sa mabaling mo nga pangagas. Paring lumayat mo lang. Ang tali na ito sakit na. Amay ko. Pinaramid ko nga rod ti amok kapamuspusan manong name ng halak, namnamayek nga mo, mang talinaay tiya, mang pasarding ti sakit ti tiyan ti asawa. Hanga nakaring na gida anak ko manong name, basta matang kadatatang gininanan. Adami din bukod mi nga balay, kanadamiten na bukod mi nga business manong name. Catering services can food house. Nabintas ti biyag mi manong, itilikodan nga adu nga rigat nga nagpasaran mi. Iti mapagtumarkon ti asawak manong nemi nagtalinaay. May aten? Thank you. Sige. Maring no itineta nga panagsakit ti tiyan mo kata isot ti pangisar dengamon ti uminom ti arak. Di ka man, gata lang gamit. Naglagi pa ba? Arnold, kapigsata nagpabasa. Kitno kas pagarigan ta graduarton ni Arnold Jan. Iti high school, college tun. Duadan tun iti college. Kaya Arnimel. O dad tumatin ti high school, tinaudi nga nakta. Ni, bala, damat ng balay tayo, tapay lugan tayo, tapay business tayo, ada catering services tayo, tapay food house. Wala ito problema. Sa, ano natin na maya-maya? Agsakit ak tinakaro? Gitsang kumaa. Ngam just in case nga rod gang sakit ka tinakaro. Di tala mo. Alam mo turugan. Tabarbaring no, anto nagsakit at yan mo. Tamaturog ak matin. Kinanak manong naming ngamjak matan makaturog. No di kat agplaplas bak matan di panunot ko. Diyos ko, amok nga saan mi nga maliklikan na giti panubok. Nga maipaay ka na kami idireto ng biyag. Numampaya dumatang garigat, tinagpaspasan mi. Malagip ko anong name ti panagubig ko. When? Nayanakak dita barangay 2 iti Lawag City anong name taga dita ni tatang ko. Idin to taga paway ni nanang ko manong name. Nagrigat idi ti panagbiag mi. Permi, marignak tirigat. Agasa manong nemi 7 kaming agkakabsat, lalaki ti manungek kat siyak ti may kaduwa nga anak da tatang kaninanang. Gagangay laeng manong nemi nga labandera mangmangged iti laba ni nanang. Idinto tanitatang manong nemi kat karpintero. Agasim deta nga 7 nga kakabsat manong, karpintero laeng ti amami, labandera ti inami. Ti makadakas manong nemi abos na karpintero laeng ni tatang amo naman ti minom ti arak no apik idi ngamin. Nga da mamano di kiti lalaki nga saan nga bisyo ti arak. Malaksid ko ma, hangabalik ko no arak laeng. Ngem, karpintero nga adda babae na manong. Kahit nangasawin manong nemi adda sa bali nga babae ti biyag na nga pangipanan na kadigiti mabambanugan na. Agasem, takasla adda pa nga napatpatig dahil nga babae nga mitila kami kapito nga anak na kaninanang manong nemi. Kapin kami nga dakastoy nga pamilya. Kapin nga saan nga nagtanin na tinapuddo nga ayat ni tatang iti inami. Kapin nga ni tatang katrumben ko mga talaga nga isagad na iti
panagbiag mi ken naranya ka masakbayan mi nga kakabsat. Nim kasla biagnan ikalasag nan manong. Inianda kita yung elementarya manon nemi tultulungak ni nanang aglaba tasyak nga ron ti babae nga inauna mapanak pa'y aglako manon nemi ti karne ta tiyandaan no kasta nga agsapa panaglako iti karne ta do digiti masapa nga may gumatang ti karne manon nemi. Inagraduara kon iti elementarya manong nemi na panag nagbasa iti Ingkat, Ilocos Norte College of Art and Trade. Imbaglakid din manong tada antimi agyan ditoy ni antinati nga iso iti makaamo iti kantin. Ket manipud first year, aging gana nga nagraduarak iti fourth year. Kadkaduak manong nemi ni anti. Ay, nirmla. Auntie, umay ka tatulungan nak dito kantin, ha? Isuro ka. Isuro nak nga giserve. Ken agakas ka dagiti lunglungan sa kaginaw, auntie. Apay king gana lang dito ti kayat mo nga masusuro. Di mo ka di kayat ti masusuruan nga agluto. Kayak nga, auntie. Kayam. Isuro ka. Isuro ka. Alaman ti nga ron, isuro na. Iso nga kasta nga ron tinapasamak mano. No kasta nga vacant period, panagmimirienda, digiti estudyante, agtarayak ton mapan iti kantin, manon nemi, tulungak to ni auntie nga giserve, ken da dumapay, ken no kasta nga sakbay, nga agluto, manon nemi, adakto nga mangsipsipot, mangingkabkabesa kadagiti nasken nga aramidin nga mangi-prepare digiti rekado manon nemi. Imagine manong 4 years ngayon surunak ni auntie. Ado idin tamok nga luto manon nemi. Kung unak nga ron tinagam ko kayak mo tin ti mangipatakder iti kantin o no wa karinderya. Ngam kadagidi nga tiyempo manong nemi no kasta nga Sabado ken Domingo mapanak. Dito'y San Juan, Paway. Ada antik dito'y manong nemi nga umay ko tultulungan nga mga asikaso kada lulo ken ni lula. Dito'y maten tinagam-amuan mi manong nemi kini Arnold. Sa tibalay, da anti, anong nemi, antibasyon, ken tibalay da, ket agasidiglain. Hay. Hay. Ngam kagurgurak edi man. Di ka man, di na masusutilan. Nabindas ka, nirmla. Talaga man napintasak. Makadisturbo ka. Hanggang man masasadagan niya. Habang kagurguran na. Anak ko man basol ko. Basol ko. Kabati basol mo, nuapay ka na kaya mamuka ka niya. Kaya imbaga ka na tinagan ko Arnold. Dadamag ko lang tinagan mo, aniram la. Medyo narigat ka badiksen. Ano ka tanong, Armen ka. Ubingak pa eh. Anak pa nag-graduate high school. Okay lang. Hanggang ba't nga dagos ng asawain, graduate ka. Aday, wanak. Kagurgura ka talaga, idi manong name. Ngayon kung kunanda si pagsasauda, the more you hate, aman, mabalin tumit nga, posible na masusurum nga yatin, iti uray la. Kaya siguro manong name ya talaga, tinagam-amo mi kini Arnold. Aging ka, nga di mi napupuutan manong name, nga nabukel, ti may nga ayat. Ayan ayat. Tapno di kasta kat bangunin mi iti pamilya ngagbinulig kami iti rigat kan namay anilayang patay ti mabaling mamagsina kada kami. Ket nagkalaysa kami manong nemi ken Arnold idi dumteng detang aldaw. Nagkalaysa kami manong nemi idi April 7,
1988. Agdal-talon ni Arnold manong name. Kaya siyempre kas nakunak itay damo nga amo na ti uminom iti arak. Kay kayat dakmat kidi manong name digiti naganak kang kuana anak kay kamangak ngem. At damay sakap-sak na nga babae manong name nga sila. Hala ka kasla. Nga ano mangayat kanyak. Nga da kami kini Arnold manong name iti agasawa. Ngamkas na ikamkamang manunimi at respeto kadagiti na kay kamangak. Biyang ko lang idi, tinagpakpakumbaba, tinasken manunimi ket agtalinaed nga natalged, nalagda, ti ayan ayat mi iti asawak. Tapno di kasta kat matungpal tingkam nagkinarian, nga itirigat kan namay kadag binulig kami manunimi. Noan niya ti problema ti maysa problema mi nga duwa. Kinawan ti sabali nga plano mi manong name no di mangbukel tinaragsak kinarangay a pamilya. Dumampayag padpada kami manong name saan nga nakapagturpus kinawaran ti makunang collar job. Ngayon babayan ti pa nagtinulong mi adda mabukel nga balegi. Impas nga ko manong name ti inauna nga anak mi kini Arnold nga ni Arnimel. It is September 20, 1988. Nagusak lang ang nagsikog edi manong tanalaing na Arnold nga garado iti taltalon sa dati siyang kakileng nga talon ko. Napasurun nun pa manong name. Wan, dimteng met, ngayon pasakay ko tilalaki nga anak mi nga ni Arnold Jan. Iti November 15, 1989. Kasurok lamang sa katawan tigidyat na manong name. Ket ka po manong name ta ni Antik ket napnapa ni Je Hong Kong kabayatan idi napasaray pumayag dito paway nga nagamamumi kini Arnold ket nga mabantayak manong dalulo kini Lula ang naganak kini Nanang. Pinatas ko matigasat ko nga nagturong ijay Hong Kong tapno agbaling OFW. Di nakita kaya tapalubusan manong name ti asawak gabuta. Siyempre ubing palay idi dagiti duwang anak mi kini Arnold. Ngem ko nakeng ko na paset idi panakigasan kasat. Padasak matigasat ko di Hong Kong. Tanong kas pagarigan tamadi, di agawit ak mutlasi ito. Kaya talaga nga madi manong name agsipot ta nakapatangak tinauyong natangsit nga amok. Isong sangkon nga panahangkon ng entering paspay manong name ti kontratak na surok lang may isang tawan edi ta agawid akon ditoy. Ket siyempre edi panagawid ko manong may iliwan ti asawak may iliw ka mga duwa. Samot nun ngulitan pa ita kabrod. Siguro jak tun maulit. Ngam nakas pagarigan ta darakkel to ni kita nakta ket addadan to ti abroad baka makapagturtan to. Sapay ko ma dirmla. Adda dito iti balitok nga sapsapulan. Usarem naeng digti imam. Usarem lang ti sirib kang ka. Usarem lang ti inadal mo. Iti high school. Panagmanicure. Isot indradwar ko. Tinsura keng ka ni Antim. Iti laing mo nga gluto. Kinuna naman ang naming nga impalagip ket malagip ko lang arot. Ti upat nga tawen nga panangkat kaduwak ni Antinati iti kantin tingkat. Iti sursuro na kanya kidi manong. Apay kidi nga saan. Nga ito data nga panagawid ko manunami nangap iti iliw mi agpadpad iti asawak ni. At doon may katlong anak mi. Nakalalaing ka talaga, Arnold. Talaga? Agdadagsan ka manin. Un. Sa 20 may katlong anak ta, hustunton. Na, alantulat ta. Gusto ngayon pa sa ngay ko manunami. May katlo nga anak mi nga ni advocate manong
RB Kate. Wan, nasa kanan, babae. Kanong impas ka ko? Iti June 29, 1993, manunimi. Kirgabot na ipalagip kanyak manunimi ti asawa nga nuan niya iti nasken nga aramidek or saan ako nga mapanpay iti abroad ngagsubli tulungan iso na iti taltalon ken nagmanmanicure manong pasyarak dagiti babaling ko nga servisan tapno manicure aging ka manunemi nga rinugyak idin ti basit a karinderya wan nga paglakuhan iti pansit 10 pesos a pansit iti pansitan manong dito idin manunemi nga narugyan iti ininot nga iya senso ti biag mi kini Arnold agramamaten dagiti talo nga nakmi manong 10 pesos manunemi ti presyo ti may isang order nga pansit katado dagiti umay manong gabuta talaga nga naimas ti templa fine naganar manunemi ay ka manunemi nga niya Mrs. Nenuka Evangelista nga asawa iti tagda mga mayor kada di nga tiyempo iti paway manunemi naramanan na dagiti potahe nga lutlutuwek ket kunana ay nirmla apay nga di mo itultuloy nga padurasen ti adda ken ka nga talento ken laing sirib enyan kahit usawon mayura dinhamag ko et mo kadi pagbasahin nga may panggabitan niya kahit may panggabitan pa nagluto ay nga mo, baka madan kan to saan lang nga pansitan, no, saan lang nga kagangang karinderya, no, di kat food house, no, dan to when ipasdek mo nga catering services. Kinapod no naman ng name adda karoba mi idi nga daan iti catering, keto sumursuro takmet manong. Nga panangirapin ko, anayon, timaganan siyak iti pansitan, nga nimpasdek ko. Impasdek mi, when? Ket na imanugotak nga rod manong nemi a pinagbasa nak ni Mayora Nenuka Evangelista wen ijay Luna Training Center iti La Union. Hami kidi nga sisyak idi manong nemi no tiket adu kami. Ket kalpasan data nga training dito yen manong nemi nga nangrugi kamin iti business mi nga catering services. Huwag manong nagana. Idi saan ba nga kikinawatan digiti pagigyan nak idi nga catering services. Adadan manong nemi. Nga pasnek ko tinang pasdekan iti bukod ko, bukod mi ti asawak. Kanda dumapay manong nemi nga nang tultulungan kada kami. Ado manong nemi digiti nagbalin nga customer mi. Ado manong nemi dagiti tumawag kada kami tapno income servisan. Gabo ta talaga nga rod nga naganarin dito nga negosyo. Gabo iti adal nga impaadal kanyak ni Antinati ken di pa nag-training ko sa Jaya Luna La Union ken dumapay nga panangaramat ko iti sirib ko panangaramid iti innovation kadagiti nasken nga mapaduras iti raman dagiti potahe tapno magustuhan dagiti customer. Naadaan kami din di kabukbukudan nga balay nga naiya sa digmetlaeng manong nemi iti family house tiya nakaikamangak kaya sa digmetlaeng iti anda anti wen manong nemi wen agkaro ba kami metlaeng. Nagtinulong kam nga rod iti asawak manon nemi ba kabukbukudan nga balay adon digiti lugan mi manon nemi naging ka ako nakitay damo naaday din tinao nami nga anak manon nemi iti third year college nga ni Arnimel iti kurso nga nursing fourth year high school met idin ni Arnold Jan
Idin to tan ni RB Kate, graduar idin iti elementarya. Naidred nga rabi ima nun. Inasog ti asawak, ti sakit ti buksit na. Nakunak ken kwa na. Day takot ti malalam, iti arak. Tas syempre, nanarunan no awisen di barkada no malpas iti serbisyo mi. Nga pag inaanaan ka no malpasin iti pa nag-cater mi. Pwede. Ket syempre, pumaalam ita, nga dumat na kita barkada na, kinangaro na kada kita kakadwami nga service man, nung ginom da, pupulutan da. Nga kasla deta ti atapat pa nung nimi, nga rason no api nga, bigla natan nga angalin na ti sakit ti tiyan na. Bagta nakaturugan. Kit kahit kumutan ti maturog man nung nimi tak no mainanaak. Nga, isar din kong taglagip ti napalabas. Laging ka manong nimi ti kabigatan na angalan matbanan ti asawak manong nimi ti sakit ti tiyan. Anday ko! Arnold, bravo! Hindi ka ba hinanay? Samali na ito ka sakit, nirmla. Apo, nagkanak ko. Siyempre, itaray-ita ka nito ospital. Diyos ko. Hindi pa nakakitak ti kasjay nga panagsagaba ti asawa kiti sakit. Grabe sa amin tayo. Diyos ko, kunak. Tinakim ko. So nga rinogyak idin manong nami tinagkarkararag, Lord. Sang kadiang ang nagsanlaon ito nga panubok. Nga ipahiyo ka na kami nang naruna kanyak. Nga babay ti kinatawag. Ispalin dyaw ni Arnold. Intaray mi nga rod manong nami ti asawak dito'y Batak Hospital. Ket tinaming nga dagos dagiti doktor ket nagpagpakaasya kadakwada. Naramidan dati amin nakabaylanda maispalaeng ti asawak. Siyempre manong pampalunutek no kastoy nga agsakit nga maipumpahin ti ospital. Kwarta dagmandar. Diyos ko, saan ko mga maibos tipunan mi? Hindi negosyo. Diyos ko, mga maisalda, digiti, naskin nga maisalda. Mga kautang kami nga dinaoras. Sabi ko mata, digiti kakabsat, ti asawak kita. Saan to ko mga bumteng nga tumulong tapno. Maispal kabsat na. Digiti naganak ang kuhala. Kaya nasisinuman di tanga gagayami na singed. Sabi ko mata nakasagadan tumulong ka na kami. Naging kama nung nimi nga kinasarita dagiti doktor. Mrs. Doktor, grabe ka dito sakit. Ti asawa. Kasabulan ti operasyon. Operasyon? When? Kat masapul nga, may sayang kat nga dagos ti operasyon. Kamsagbay nga, marugyan ti operasyon. Agpirma ka, ito da ito, misis. Pirma? Waiver. Saan kami asigurado? No, baligi ti operasyon kung saan. Doktor, 1 in a million laing ti makalasat ti kastoy nga sakit ti asawa, misis. No! Saan, doktor? Saan nga mabalin nga? Saan nga may spal ti asawa? Saan nga mabalin? Tutak nga rod manong namit ako na ti doktor nga 1 in a million ti makalasat iti kasta nga sakit ti asawa. Kasapulan nga maoperar manong nemi tapi mutok kano jay pahali na. Ado na gini magbaga nga klase nga sakit ganjak kaslajak maawatan. Kit kinunak saan doktor. Saan nga mabaring na saan nga may spalta sawag.
Saan nga mapalid? Inon ko nakman. Inimbaga na manon nemi, siyempre kasapulan, ti kwarta, nga bale. Uri may bus ti kwarta. Uri mapukaw ti poonan mi, ti negosyo mi. Basta tiras kain. Kinagbiag. Maispal ti asawak, doktor. Iso nga ramidan niyo kumati amin, doktor. Tapno, maispal pa iti asawak. Kinon ko na ngagsang sangit manong nemi katrinugyan da nga ruden iti operasyon man. This is salang pinansyal ti kasapulan. Naipasnikan nga kararag. Di pa kaamok kadagit na ganak kini Arnold kakabsat na kastamatan kadagit anak ko manong nemi. Ngawan ti sabali nga ramidan minus saan nga tinempas ni kan nga panagkarkararan. When manong nemi ti simbaan ti ospital dito'y ko akinamang nagkamangak dito kat nagkarkararagak. Diyos ko, Diyos ko, Diyos ko. Hubing pa'y lahing dagiti anak ko. Masapad na launay mapukawan iti ama. Kailangan tinamnamaik nga naramidan mi nga basol napno madusa kam kumakastoy. Patsek ka panlubok lahing ti amin, Diyos ko. Isto nga tuyak na si papasan ng agkidaw. Titulong niyo. Ibagayon na niya taramidek napnos may spal ti asawa. Suro nyo, naging doktor, tulungan nyo idatap ng baligi kumati operasyon. Diyos ko, Diyos ko. Sabi ko mapailaing nga mapukaw, ti asawag, ti ama naging anak ko. Saan nyo ba lang alalahin, ti asawag, Diyos ko. Manong nemi rinugyan dati operasyon, iti alas 3. Upat nga oras manong. Kaya nagsubli akon manong nemi iti ayan iti operating room. Iruhurwardan manong nemi iti asawak. Ng madandanagan da. Agkakaribuso da. Mangig ko manong nemi tuksik, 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 tuksik. Awanin, awanin, talagang awanin. Ha? Hindi ko na yun, doktor. Awanin. Tuksik, tuksik. Awanin, awanin, awanin. Oh, saan? Saan? Aging ka nga manong nemi nangig ko nga nakita ka mismo. Nga imbangon ti asawak ti ulo na anong nemi kat ko na. Apo. Apo. Nakigtot na kiti manghagas. Ha? Nakaringan! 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 Kalpasan na kitagpalpalakpak na. Ay, andyan kayo nasawan ni doktor. Doktor, andyan kayo nasawan na ito eh. Mrs., nakariingan ti asawam. No kumatasangan nagriing, awan kuman. Isurrender mi kuman. Agsurrender kam kuman. Ngam nakariing. Nakariingin. Nakalasat ka din ti asawak, doktor. At dapat lang iti. Narisgo ka sa sahad, misis. Nakariingin, alpasan, ti operasyon, kahit nasa wen, adayo, nakalasat iti dahit nga period. Ngayon, ipandayo ti ICU isuna. Kat mukas pagarigan lang, kat may panan iti recovery room. Tisalsudik, doktor. Sigurado ka din, di pa nakalasat na. Mrs., kahit kung ibagakin ka, kahit ibagam ka rin kiti miyembro ti pamilyam, kahit pamilya ti asawam, yadadatay pa itagkararag. Patib ka rin tayo ti pakinakim. Pakinakam tayo, na naroon na kang kamisis, nga sikat ikang runahan nga, maapektaran si kang arte asawa. Mrs.,
Di ba siguradong makalasat ti asawam? Tada posibilidad nga pumutok ti operasyon ket may bukno ti adu nga dara. Diyos ko! Diyos ko! Ispalid niyo ko mga maminpitsan ti asawag. Diyos ko! Manipo di ICU manong name Ruarda ti asawak ket pinagpilid hak minutoy nga recovery room manong name ti pangipanami ken ko. Ado nga problema. Ti asawa ka mismo tinagtima ket kunana. Kahit ko tinalamis nga lugar. Niramla. Matayok na napudot nga lugar ti ayan ko. Iso nga rod nga ti semi private manong name ti nang ipanami ken kuana. Ado nga manong name. Una, iti recovery room. Adun ti gastos mi manong. Ngam ti kunak nga rod, ore manut, ti mo magasgastos mi, basta nananay nga makalasat ti asawak. Tinasken ket iso ti panakalasat na. Importante. Naman hayo pa yung agmatultuloy ti biyag. Na kung nakitay manong name adun di kita nakasalda dun ti utang mi no pa adat kato di kita katugang iti Canada manong name ngem talaga nga nagkrikat ka sa sahad ko edi may katlon nga lawo nga week manong name dito yan nga mapasamak dito nga napasamak ti bagbaga ti doktor. Riingak ti asawak manong name nakariingak ket idi kitahit tayan na idudtudo na manong name ti operasyon na bimtaken. Diyos ko! Doktor! Doktor! Napanak iti yan ti doktor, awan, napanak iti yan ti nurse, kadimbilin na, nuan niya taramidek, manong name, labakara ka nung may sausaw iti hot and cold, tapos di kastakit na, iso iti maipan iti pusong na. Agkaray basuak, manong name, kakamot araramidek, kit kinunak, kinahamot Diyos ko. Isorom kanyak ti rumbay nga ramidek, para iti na. Hindi pa nagkararag ko. Simiplot tubaro nga pamuspusan nangalak nagpadarang ti danom manong name napudot nga danom nga so iti iya ingkabil ko nga sausaw iti saka ti asawak tapno di kasta ket sumarding ti panagchill na nangalak pa na da nakitak nga asyete de mansinilya manong name kiti sun sausaw insapsapo kiti bukot na karigiti iya makan saka na tapno sumarding ti panag Diyos ko, ada doktor, ada nurse, ada kami, ada nagkakabsat ti asawa. Nganda kaymot lang ti kang runaan nga makaagas kang kuha na isot pagkamangak na kayo, Lord, kinun ko na. Gaboy ti, puyat ko, nakaturog ak manong name. Aging ka nagtagtagain na pak nga damay sabak kahit kamangibagbaga. Nga agawid ak kanun, tayo na ko ni sagana. Di pa kaimansayagan ti asawa. Diyos ko. Diyos ko. Ito nga talaga. Di bagtungpalan ti asawa. Hindi makaringa kinibigat manong nemi. Imbaga kadigiri kakabsat ni Arnold nga agawid ak pailaring. Awang pwede ko atak sing 50 lang kit mabisinak pa manong nemi. Aging ka. Ubami, kabagyan mi nga king ko kati punerarya ni Manang Fe. O may kaldo, iti po house. Kinumusta na ni Arnold. Manang, isaga naman di kiti masapsapol. Angkon nga baga noan niya, amumon. Noan niya ti para kina Arnold, iti panakay mansayag na. Diyos ko, yamat Jakim bagbaga karigit anak ko manong name. Imin tultuloy kumitlat ta tinagkarkararag kempetak latta kiniapo Diyos. Iti sumang peta kung dito ospital manong name. Matan. Imbando ka din iti morgue. Ay, misis. Neta na, tutukaw di mo kita. Angon kan? Makatugaw kan?
Arnold, inarakop ko mano. Imay hindi kiti doktor kadag palpalakpak da. Mrs. Doktor, talaga nakasasihat niya po Diyos. Milagro tinabasamak. Asigurado hindi pa nakalasat ni Mister mo. Nalasatan ng tiyamin. Diyos ko! Lord! Nagyaman na ka na kayo, Lord. Thank you! Kahit siyempre, sa iminganan anayin, di pa nakaispal ti asawa. Baro nga biyag. Ado nga rigat na naruna kaniyak manong nemi almost. Dua nga bulan iti kaadda ti asawa iti narisgo ka sa saan. Wain manong. Baro nga biyag. Arnold, nagsingsingpet kan kaninik kan na kani abot. Saan ka di? Wala. Wain. Simublat mo at manong namingin marakop dagiti talo nga anak mi. Kiyaman kami, Lord, kinunati inauna. Papakyaman, talimaman ka. Yung pagpagapok ka na kayo, anak ko. Diyan kayo ng sapa, diyan kayo ng masapa kayo may sa tinayo. Nga mangituloy ang mga sakad, itinaran niya kamasagbahin niyo. Kat pati manong nemi, dagiti anak ko na naruna kiniya Arnimel nga inauna ta di agundaway kat nera napay ti final exam da. Kada di ko nakita manong nemi nga nampukawan kami ti kuryente. Kada review. Handa yung bagak ini manong nemi. Ito ipag ko nga ato ko may connecta extension sa di palay tsaka mo. Saan nga dapat gan kit ko na ti anak ko. Kasunong ti balay danti. Si Jai, sarirat ko lata na di kiti kuha. Yung karigatak lata na tinag-review. Okay lang anak ko. Imlipatan ti kitayin. Gabatan alpasin. Pinadgan ni Hapon Diyos, tigid daw tayo. Si bibiyag ti amayo. Ken, agtultuloy ti panagbiag na. Nga adda, iti sidong tayo. Manong nemi, aduman ti pukaw mi. Sa nga bali ko nakta na kita pukaw, mapasublimi man. Kaya di pa naglabas, di pa nawain, manunemi, kabayatan, nga papaunga, tadanaskin nga katendaw ko ito operasyon. Ampay nga nananay manunemi. Gabat at dalat na di kiti pagteng manunemi nga talagang pakarigatan. Kante ko nada, manunemi, hanlat ta nga, hanakamlat ta nga baybayahan ni Apo Diyos. Ituloy may tinagnegosyo manunemi. Para nagsasaruno ng name di kita anak mi tinauna ni Arnimel maisa nga nurse. Nag-graduate 2016, warranty board na edi 2017. Nag-apply ti Hong Kong, manong name ganggang nga napan nag-apply di Canada, iti ayan ni Auntie nga Telma. Pinagawid da, idi taumay na asawain, wano makiasawa kini Warlito Galapia. Ng iso idi manong da Warlito kenti anak mi. Naggraduar manong nemi ni Arnold Dajan iti HRM kastamit ka ni RB Kate HRM met. Tumawid na kada kami manong nga danto iti negosyo nga catering services ken food house. Nandan kampay iti may ka upat nga anak manong. When? Iti agdama kadante suna pay laing iti senior high school. Ketuan siyempre. Ang abaling ha, tamay may samatin. Dadig talong anak mi manong nemi sa Giant Canada
ti pagtrabahuan da. Kada matigitikon dawin ko manong naming aktor kami di Canada. Napampay nagtrabaho di ba isang anak mi manong nami di Dubai. Nakadaron kami pa isa di ta kami nga gasawa. Iti aktor no kasta nga da awis panangayab kada kami di kiti anak mi. Kung manong adu nga rigat adu nga panag sagrap kadigiti panubok nga naglasatan mi kadigiti agundaway. Nila Ariana, Angel, manunimi, tikat kaduamin dito'y balay. Agrabang matan manong. Ni tatang, nagdaydaya per matan. Ken ni nanang, akong dito'y paway, ket kas inauna nga babae, nga anak na tatang kininanang ken siyak nga daan iti bagagasat ket da kami iti asawak iti pagiganan di kiti naganak kanyak ket di kiti naganak na adda jay adamat di kiti padami nga nabati dito Pilipinas. 22 years itan ti kabayagan ti catering services mi man ken food 4 years man ti food house mi. Kaya nagtuloy pa lang manong nemi, tipig sami, iti asawak, kanragtami para iti dito nga negosyo. Ta malaksid, manong nemi, iti bagimi, kita dumat di kitinasken nga ang tultulog. Iti garot ti pagkasalita ak manong, kanagyaman ak launay, iti anos mo nang ibasa, kat sabi ko mata, damat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag. Miguel Sadio, iti Barangay 1, San Juan, Paway, Ilocos Norte. Papagayamin kay nga rod ng igan, kan nabuya dato'y replay. Panang replay tayo ito pagkasalitaan ni Nirmla Miguel Sadio, ito ay Ilocos Norte. Dito iti 9th grand finalist tayo, may sa karagin tayo pagpilian para iti panakapili ti best, o panakapili ti grand winner, first runner-up, second runner-up, third runner-up, kaya the special award. Kaya padaanan nyo, into the bigat, ti panaka-replay ti 10th grand finalist tayo, kan padaanan nyo ti resulta na ito yung salip. Ti Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award, Search for $1 Million Amazing Story 2025. Babayan ka ni Reynaldo, Honolulu, Hawaii. Kaya kasama tayo iti lagip ti napalabas iti Action Radio DCJ Silawag. Ni Manong yun, Nemi, pumakanan. Thank you for watching.